Lakhakre Troxy Socheng Dhenta constituency ki parlo Diopani Rutheyang along lake Chiri Suri Simate 1000 Bighas Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Hemasor Riniki Bhuyan Sarma Longli Namdetpu Socheng Dhenta APHL Sia Songpen Kipang Dakpon Puthot Socheng Dhenta VDC Chairman Bronson Terang Lapen Gobin Rongphar Mendube Thengkur Rongphar Arongarat Doan Lake Ahok ke Jorkali Mena long le pota doreblo pulam klar piponlo lapen ahok hialam ki pangdak pon pedet nangji lasi Socheng Dhenta APHL Sia song mate Socheng Dhenta APHL Sia me phu mensing phangchu dia nang chuhang nangji pu pangdak pon pen puthot pini Socheng Dhenta APHL Sia song pen phirang kia mai hangsi lamthe puthot chi pangdak pon thu si bang gela halo nilitum aphan homestay lapen methang land pata kido tumhan nilitum aphan nang kham khetu nilitum ki claim along nang patidar lu na bangke aki hai mensing phangcho PSLC party president kosialang litum pulo sidame nilitum bangke potalen pota kido tumhan bangke nilitum ke thangnapta ki puduna akamawe karonawe lapen puta puduni tumte methang homestay pasisilam na hebta pasisilam na kowe rabar lemu lapen asona naros kadu we ki istame alang litum ninghaling paklem lang kurwang thu ningarong pigrolang itu nason border area claim thepot ke lapen tu thula ke hai Bronson Terang alang li bangke VDC chairman alang li 60-70 akwe rong 60-70,000 akwe rong alang li ke punil kamal sulong Laki lahe alam pen personal attack ke chokchi lapen ke dam tarni VDC chairman Bronson Terang kaningje Socheng Dhenta APHL Sia me phu mensing phangcho ke banglong le longsi ke do puhe hui ke punang ni athe thengpiang song doji do polong le thak doji do po laki mena ning ke hang ling pen bangso dim ke nili phu ve galong le pusi pachini pon lapen Rutheyang along le ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma piso men pensi allotment ji puke khlar dak lo pusi pachini pon Socheng Dhenta APHL Sia hin pen lapen proof ta do circle mondal pen kaching kia recording ta pusi pachini dun nili me thang along le se 2000 bigha PG lapen rat along le pinangji pulo nili tum ki pudam kali lalo lapen hini bangke alang ni puthu nili fan non ke do boma hem alang ni bangke bang hem sikito PMAY hem sikito pusi nili fan pu sip la lamet lo pulo tang te lake personally sinili fan lampe nang tek lo isi ladang nili ke do ke lake nili bang hem le ke do kali bang long le ke do kali lake nili pu pok nili tum pi sivet poi sivet hemi si vi sivet apang chu lage kachiron tap apang chu hem at hitigali nili phulong kisor phang chu bang alang ni thilalo alang ni thilo dak do bang bele lo putin nili tum si donang po lage Karbiang long autonomous council pen allotment people pusi alang ni tum kaneng jelo sistame labang so long le ke non putame record avelang tumi nili tum phuloni dam lo stame lahai kadoe check dam lo stame avelang Karbiang long pen ki PG ki PP man tutong PG ne stame latum non putame record avelang la hok nili tum ke record long lelang stame nili tum along record ki do mangke je isi bangke GPS kamari ve gatum stame nili tum hana thalong lo number ini bangke rong ara tum ta nuna nur stame nili tum phanchu gidam tang 27 Mei bangke GPS mari lo 6 tarik Mei bang kenili tum nadak press meet bidam ji polos tame kai Bronson Terang bang nili tum han nang plungpun oson si dulo ta hala so nang plungpun pa nili tum ke iningoi athe nili tum ke hemsi ba rong si methang hi jana muni chepare lo pusini tum kamatha ta hala so nili tum kidam tani tum ninghang peli tum kidam gali nili tum ke la rong ni arada tum sini tum hanang gahang je nili tum rong anglong ke loson sona kam sinang klem kimonto pisu phong det kali phong ni det kale alang ni kewang akeng bot chun bot lo nili tum koson si klem nei ma nili tum hanaran thapu nili tum hanang hang sini tum da kedam chot Rong mong ve pen love sing terang Karbiang long life